Ҳаԥсадгьыл ашәарҭара ианҭагылаз аамҭазы ҳтәыла егьырҭ ақыҭақәа зегь реиԥш Ҟәланырхәа ақыҭа аҵеицәа хьыӡла-ԥшала рхы аадырԥшит. Имаҷҩым ақыҭа аҵеицәа фырхаҵарала зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз. Урҭ рыхьӡ наӡаӡа аҭоурых иазаанхоит. Ҟәланырхәаа рҵеицәа гәымшәақәа дыруаӡәкуп Аԥсны афырхаҵа Заур Гьаргь-иԥа Шьыршьелиа. Хәажәкыра 31 рзы иара иира мшуп. Иԥсы ҭаны ижәла дрылагылазҭгьы ихыҵуан 62 шықәса. Афырхаҵа игәалашәара иазку аусмҩаԥгатә еиҿкаан иқыҭа гәакьаҿ. Ҟәланырхәа амҩаду хада Гәдоуырха Аԥсны афырхаҵа Заур Шьыршьелиа ихьӡ ахырҵеит, араҟагьы иаартын имемориалтә ҭӡы. Ус иҳалшоз ала ҳааидгылан, иахьа изыжәбо еиԥш, ирылшоз ахәҷала изахәҭоу еиԥш, ирԥшӡаны, ирхааны, абас абри аҩыза ахаҳә абри иааганы иқәдыргылт. Абри амҩа ахьӡ ахҵара шьоукы ирзаҳан убасшәа ирҳәақәоит, иҟалои инаганы иныҟәуҵар ҳәа. Ари ахьӡ ду амоуп. Аԥсны афырхаҵа дуӡӡа ҳәа иҟоу, уи ихьӡ камшәо дыҟоуп. Иахьанахысгьы абзиарақәа рзы шәеидгыло, абзиарақәа рзы ҳаидгыло, иҳацәцахаз аҷкәынцәа, ҳаҳәшьцәа, рыԥсы сакәыхшоуп рызегьы, џьанаҭ рымазаап. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан алагоз Заур Шьыршьелиа ихыҵуан 30 шықәса. Згәы маҭрысыз арԥыс лак-ҩак рҟамҵакәа аԥсадгьыл ахьшьыҩцәа дрывагылоит. Аԥсны мраҭашәаратәи аган аҭарцәра, нас Гәымсҭатәи афронт, Шроматәи ахырхарҭа уҳәа иҟамыз Заур Шьыршьелиа дызлахәымыз ажәылара. Аибашьҩы гәымшәарыла ихы ааирԥшуан. Ишыжәдыруа еиԥш, раԥхьа аҭарцәра ҳахалагаз Гагроуп. Убраагьы аԥхьагылара ааирԥшит. Есқьынгьы абри аԥхьагылара бзиа ибон, иҩызцәа иҽрыликаауан. Аӷа ирласны Аԥсны далаҳцароуп, ҳажәлар еиқәҳархароуп, ҳаԥсадгьыл ҳнапаҿы иҟаҵароуп ҳәа. Абас згәы еилфаҷа иҟаз, фырхаҵара аазырԥшуаз Зурик иахьа имшира азгәаҳҭоит. Убри инадкыланы абра Ҟәланырхәа амҩақәа рацәоуп, аха абри амҩа ихьӡ зхаҳҵо, абри аҵак ду амоуп, ақыҭа агәҭ иалсоуп. Шроматәи афронт ахырхарҭа аҩбатәи абригада аҩбатәи абаталион аҿы Заур Шьыршьелиа гәымшәак иаҳасабала акырынтә иҽаликаахьан. Уи анаҩс Каман, Бырцха, Аҟәа ателербага араион уҳәа рҭарцәраан аибашьцәа раԥхьа дгылан. Аҽыԥхьакра ззымдыруаз, згәы цҳафыруаз аибашьҩы гәымшәа Аҟәатәи ашьха аҭарцәраан 2 сааҭк инарзынаԥшуа имацара илиршеит ахырӷәӷәарҭа ахьчара, избанзар ицыз иҩызцәа реиҳарак рхәит, иршьызгьы маҷмызт. Зузик убыс еиԥш иҟаз ҵеин, згәы былуаз, зыԥсы былуаз, зыжәлар рзыҳәан ахеигӡара ззымдыруаз, ауаҩра дуӡӡа злаз, агәыԥшқарагь злаз, аха афырхаҵара анааҭахыз аамҭа азыҳәаны агәымшәақәа ирыԥхьагылоз, уи арҵабыргит раԥхьатәи Шроматәи ноиабртәи ажәылараан ианеиҭеиҳәоз оумашәақәа иаҳбон. Избан акәзар, аибашьра раԥхьатәи амзақәа ракәын. Иара убысҟан аԥсра санахыԥ акагь сыхьӡом ҳәа иҳәеит, аха шәымбои, лахьынҵас ус имазаарын. Зузик дыздыруаз зегьы ргәалашәара наунагӡа дынхоит. Цәыббра 27, 1993 шықәсазы Аҟәа аиҳабыра рыҩны аҭарцәраан Заур Шьыршьелиа ишиҩцәаҩыз еиԥш абаталион аԥхьа дгылан. Аӷа ихымца иааиԥмырҟьаӡакәа ҳаибашьцәа ирыжәиҵон. Уи акәхеит, агәымшәа Заур Шьыршьелиа ихьӡеит иԥсҭазаараҿы ахызҵәаз аӷа ихы. Аибашьратә аҟны иааирԥшыз ахаҵареи агәымшәареи рзы Заур Шьыршьелиа ихҵоуп Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳаракы. Иԥсы сакәыхшоуп иахьа абри зызку апамятник ҳашьа еиҵбы хәҷы абра Аҟәа аныргоз, Ҟәланырхәаа рыҷкәынцәа убра Асақаниа дҭахеит, егьи Аҩӡба, абас ирацәаны иҳацәҭахеит Ҟәланырхәаа рыҷкәынцәа. Џьанаҭ гыларҭа рымазаат, баша иҭамхаӡеит ари ахақәиҭра иахьа ҳаԥсадгьыл ҳаԥшәыманы ҳҟазҵаз абас иҟаз ахацәа роуп. Арҭ хашҭра рықәӡам. Аԥсны афырхаҵа Заур Шьыршьелиа игәалашәаратә митинг аҟны ашкол хәыҷқәа аибашьра иазку ажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Анаҩс ажурналист Екатерина Бебиаԥҳа аибашьраан иҭылхыз Заур Шьыршьелиа ифотосахьақәа Ҟәланырхәатәи абжьаратә школқәеи аибашьҩы иҭаацәеи ҳамҭас ирылҭеит. Иҳәатәуп Заур Шьыршьелиа аҭаацәара аԥҵара дшахьымӡаз. Иара ԥшьҩык аиҳәшьцәеи аиашьеи иман. Иахьазы Заур иаб игәараҭа ҭацәуп. Иашьа заҵә игәамбзиара иахҟьаны иԥсҭазаара далҵхьеит. Иаҳәшьцәа аҩнра ицахьеит. Урҭ амаҭацәа рымоуп, анцәа ишиҳәара иҟоуп. Ари ашҭа ҭбаа есымша иқәыҩуан аччабжь. Иахьазы аҩнаҭа аԥсы ҭалоит, ихылҵыз зегьы араҟа ианеиқәшәо. Заур игәы ԥшқан, есқьынгьы зегьы дрыцхраауан. Ҳәарада, иаҳәшьцәа уамашәа дырзыҟан, аха изааигәаӡаз ицқьаз иаҳәшьа Марина лакәын. Аҟәа Мшәышә иакәын, ауаҩԥсы дрыцҳаишьон, иан дрыцҳаишьон, иаб дрыцҳаишьон ҳарҭ. Убас ҳара иҟаҳҵараны иҟаз иара иҟаиҵон. Сара ҽнак сааит, ара аус иасҳәеит. Нас ари аибашьрақәа, нас изцоз, изыҟаз сымдыруази, ҳаб дчымазаҩхеит. Суҳәар, уаб дашьҭыхны дга, нас дцараны дахнагозар ҳәа. Сара џьаргьы сцаӡом, иҳәеит, сара сҩызцәа кажьны, иҳәеит. Сара саӷаҟәа сыҟоуп, аиҳабы дааны дигаат, нас Зураб изыҳәан ҳәа абас иҳәон. Уи нас аиҳабы дааит, дигеит. Аиҳабгьы уи аибашьра нас иналага, Гагра дыркит, уигьы аплен дыркын, уа ҳәаа дахыҵын арахь данаауаз. Уи нас уа, уигьы даҽа хәҭыскоуп. Заур Шьыршьелиа иеиԥш иҟаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ракәын аиааира ааигәазтәуаз, урҭ рфырхаҵара наунагӡа Аԥсны аҭоурых иазынхоит. Арика Ҭарԥшьԥҳа, Лаура Қаԥшьԥҳа, Адам Ерџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.